Llwyddiant menter deuluol Taldraeth. Mirain gwyn, perchennog Taldraeth ym Mhenrhyn Deidraeth, sy'n dweud mwy am y busnes. Fe wnaeth Geraint y gŵr a finnau brynu Taldraeth, gyda'r freuddwyd o sefydlu llety, gwely a brecwast o'r safon uchaf posib. Mae ganddon ni ddwy o ferched, Anest ac Alice. Mae ei gwreiddiau'n ddwfn yn yr ardal ac mae mam, Rita Davies, sef llywydd merched y Wawr Penrhyn Deidraeth, wrth law i gynorthwyo gyda'r plant a'r busnes, a gychwynnodd fis Awst 2016, pan oedd Alice ddim ond yn 2 fis oed. Fe adeiladwyd Taldraeth, yr hen ficerdy ym Mhenrhyn Deidraeth, yn 1858. Mae wedi leoli yng nghanol Parc Cenedlaethol Eryri, gyda golygfeydd dros aber Afon Dwyryd a mynyddoedd ar Didwy. Lleolir ar lwybr yr arfordir ac ar y llwybr beicio, a nepell o orsaf dren y Cambrian. Mae Taldraeth yn adeilad cofrestredig ac yn llawn hanes, ac rydym wedi ei adnewyddu gan obeithio rhoi'r profiad ddisgofiadwy i'r ymwelwyr. Mae rhai o'r henebion sydd yma yn dyddio nôl i'r ail ganrif ar 15, ac wedi casglu gan fy rieni dros gyfnod o 20 mlynedd. Mae'n sicr yn unigryw a chwaethus iawn, gyda hanes y dodrefn a darluniau o Ogledd Cymru wedi nodi mewn dogfen ddarllen i'r ymwelydd yn Gymraeg a Saesneg. Rydym yn darparu croeso Cymreig, cacennau cartref, brecwast Cymreig blasus o gynnyrch lleol, a gwybodaeth eang i sicrhau fod yr ymwelydd yn cael gwyliau gwerth chweil yn yr ardal. Mae'r ffaith fod y Gymraeg yn weladwy ac i'w chlywed eto yn rhoi arosiad cofiadwy i'r ymwelwyr. Mae 2019 wedi bod yn flwyddyn anhygoel i'r busnes, gan i ni dderbyn sawl clod a gwobr a chyfle i gynrychioli Gogledd Cymru yn y gwobrau cenedlaethol Croeso Cymru yn y Gwanwyn. Fe fues i hefyd yn llwyddiannus drwy dderbyn gwobr Seren Aur, Great Taste 2019, am fy nghynnyrch cyffaith Eirin Mair ac Ysgawen, Pantri Taldraeth. Roedd hyn yn anrhydedd enfawr. Mae rhoi eich bwyd neu ddiod ar brawf gyda ffanel o dros 500 o arbenigwyr yn ffordd gyflym o gael adborth gonest, syml a di-duedd gan gogyddion, prynwyr, ysgrifenwyr bwyd a mân werthwyr. Dwi'n gobeithio sefydlu cegin ar wahân i gynhyrchu mwy o gynnyrch Pantri Taldraeth a datblygu ystafell de drwy adnewyddu'r hen ffwrn fara a'i defnyddio mewn adeilad allanol. Diolch. Darllenwyd yr erthygl gan Gillian Jones, aelod o gangen Llanbedr Pont Steffan yn Rhanbarth Ceredigion.